أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Фӏыгъуэшхуэ зыбгъэдэлъ, гущӏэгъушхуэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэкӏэрэ ныщхьэбэрей ди уазыр къэзублэну сыхуейщ. Аргуэру гуфӏэгъуэкӏэ мыпхуэдэу зы жэщ лъапӏэ, зы уэкъты лъапӏэ дызыхуэзгъэзэжа, дызыхуэзгъазэ, ди бзэкӏэ дызылъэӏэсыжыну ӏэмал къыдэзыт ди Тхьэшхуэм кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Мы ӏэмалыр къыдэзыт ди къуэш лъапӏэхэмикӏ Аллаху Тэхьэлам хъугъуэфӏыгъуэшхуэ къабгъэдилъхьэну долъэӏур. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Алыхьым жиӏэмэ, ныщхьэбэ ди мурадщ дытепсэлъыхьыну. Мис илъэс япэ едгъэжьэжа мазищ лъапӏэкӏэ дызэджэ Рэджэб, Шабан, Рэмэдан мазэхэр аргуэру къэблэгъащ, къэунэхунымикӏ зы тӏэкӏунитӏэ иӏэжуращ. Алыхьым жиӏэрэ дыпсэууэ дынэсмэ, мы мазэм и тӏощӏрэ езанэм, Рэджэб мазэм и япэрей махуэу мис апхуэдэу щӏэддзэну ди мураду аращ Алыхьым жиӏэмэ. Рэджэб, Шабан, Рэмэдан мазэм, нытӏанэ мы мазищ лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ къакӏуэ жэщ лъапӏэхэм. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ мазэхэм я зыбжанэм, жэщ лъапӏэхэм я зыбжанэхэм Къурӏэн лъапӏэрикӏ щытопсэлъыхьыр. Икӏи Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ гулъытэшхуэ хуищӏауикӏ къыщыхощыр. Ди бегъымбар дахэу Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэным и хьэдис лъапӏэхэмикӏ къыщыхэщауэ мис апхуэдэуи щытщ. Рэджэб мазэр, Шабан мазэр, Рэмэдан мазэр. Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мы мазищым ислъам диным и дежкӏэрэ хуабжьу пщӏэшхуэ, хуабжьу мыхьэнэшхуэ щиӏэу щытщ. Ислъам диныр къэмыкӏуэ ипэ, Къурӏэн лъапӏэр къэмыкӏуэ ипэ, Мухьэммэд нэху Алыхьым и фӏыщӏэр, и нэфӏыр зыщыхуэныр къэмыкӏуэ ипэикӏ, иджырей зэманым Саудие жыхуэтӏэ хьэрып щӏыналъэхэмкӏэрэ, мыдэкӏэ укъэӏэбэмэ, Сирие, Иордан, Фылистин, нобэ Израиль жыхуэтӏэу зи цӏэ къитӏуэну дызыхуэмейхэрикӏ, Израиль и къуэ и бынхэри зэрытӏысхьэжа, Либнан жыхуэтӏэ, мис а лъэныкъуэхэмкӏэрэ, Хьижаз щӏыпӏэ лъэныкъуэкӏэрэ, мис ахуэдэу еджэхэу щытауэ, ислъам диныр къэмыкӏуэ ипэикӏ, мы мазищыр къыщыунэхум и деж а щӏыпӏэм щыпсэухэм апхуэдэ хабзэхэр яӏэщ, апхуэдэ хабзэхэр. Псалъэм папщӏэкӏэрэ, я шабзэхэр, я къамэхэр, я сэшхуэхэр зауэ папщӏэкӏэрэ къагъэсэбэпу хъуауэ ӏэмэпсымэу хъуар зы къэмынэу, Рэджэб мазэ къыщыунэхум и деж зы къэмынэу ӏуахыу щыта, къамыгъэсэбэпу щыта лъыщӏэжхэр, зауэ-банэхэр, зауэшхуэхэр ӏэщӏыб ящӏрэ къызэранэкӏыу щыта. Ар а щӏыпӏэм ису, а щӏыпӏэм щыпсэу псомикӏ хащӏыкӏыу щыта мис абыхэм. Мамыру псэухэрат, мамыру. Рэджэбыр, Шабаныр, Рэмэдан мазэ къыщынэсам и деж, ислъам диным и япэикӏ а щӏыпӏэм щыпсэуа джахилие зэман жыхуэтӏэмикӏ, а зэманхэмикӏ пщӏэ хуащӏу щыта мис а мазищым. Рэджэб, Шабан, Рэмэзан къыщихьам и деж псоми ящӏэт. А мазищым и кӏуэцӏкӏэрэ къаугъэи, зауэ-бани, зауэшхуи, лъыщӏэжи, зыгуэрым лей ехыни, улъэӏэсыни, уекъуэншэкӏыни, апхуэдэ ӏуэху а мазищым и кӏуэцӏ зэрыщымыӏэнур гъущӏу, хьэкъыу пхыкӏауэ жытӏэнщикӏ, мис апхуэдэу ящӏэу щыта. Абыхэми лъапӏэныгъэ ирату щыта. Арщхьэкӏэрэ, си къуэш лъапӏэхэ, пэжкъэ? Ислъам диныр мамырыгъэм и динкӏэ узэджэ хъуну. Ислъам диныр къэкӏуа иужь, зэманкӏэрэ зэманкӏэрэ хуабжьу мамырыгъэ щигъуэта зэманхэри къэхъуащ. Арщхьэкӏэрэ, мы яужьрей зэманхэм дыщеплъым и деж, пэжкъэ, мы ди телевизионхэм, телевидениехэм, мы ди интернетхэм, мы ди телефонхэм къигъэлъагъуэхэм дыщыкӏэлъыплъым и деж, сыт хуэдэ динми къемызэгъын, сыт хуэдэ напэми къемызэгъын, сыт хуэдэ хабзэми къемызэгъын, сыт хуэдэ цӏыхуагъэми къемызэгъын хьэлэмэту гъэщӏэгъуэну куэд щыдолъагъур а щӏыпӏэхэм. Гъэщӏэгъуэн куэд. Цӏыхур цӏыхугъэм икӏауэ. Уэ пхуэдэ, сэ схуэдэ, Алыхьым къигъэщӏа цӏыхум мыбы сэр фӏэкӏ зырикӏ щыпсэу хъунукъым жиӏауэ, минурэ минурэ гъэбэгъуахьэуэ, сабийхэм емыплъу, цӏыхубзхэм емыплъу, балигъхэм емыплъу, жьыкӏэфэкӏэм емыплъу, лӏыжьым емыплъу, фызыжьым емыплъу, лажьэ иӏэ имыӏэ емыплъу зытраукӏэри зытраукӏэ мыгъуэ. Еудэм и бынхэр удэфауэ, Еудэм и бынхэр удэфауэ, хьэкӏэкхъуэкӏэ емыплъу, цӏыху цӏыкӏум емыплъу, цӏыхум былыму ӏэщу яӏэм емыплъу зытраӏущӏэрикӏ зытраӏущӏэ мыгъуэ. Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏа цӏыхум, Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏа псэм пщӏэ имыӏэжу къэнащ. Зымрэ зымрэ и псэм еӏэу къэнахэщ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, цӏыхур пэж дыдэу цӏыхуагъэм икӏауэ леишхуэ щызэрахьэ къэхъуащ, мис иджыпсту дгъэунэхуу ди нэкӏум щӏэкӏыу мис апхуэдэу щытщ. Цӏыху минищэ нэблагъэ яукӏащ, зытраӏущӏащ. Зыщыпсэухэр, я ерыскъы къызыхаххэр зы къэмынэу зытраущэбащ. Цӏыхур цӏыхугъэм икӏащ, цӏыхугъэншауэ къэнащ. Тобэ Алыхьыр зыщӏэнщи, Алыхьым абы ипкъ иту къыщӏэкӏынщ, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏми къыщыхегъэщыр а лъэпкъым Аллаху Тэхьэлам и лэгънатыр къазэрылъигъэӏэсамкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам арэзы хуэщӏыфакъым ахэр. Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Сыт хуэдизрэ дыбгуроӏуэ жаӏэурэ зэгурыӏуэныгъэ ирамыщӏылӏауэ щыту щытмикӏ, Аллаху Тэхьэларикӏ ягъэпцӏыжащ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмрикӏ. Езыхэм Аллаху Тэхьэлам бегъымбару къахуигъэкӏуам и нэхъыбэрикӏ ягъэпцӏыжащ мис ахэм. Нтӏэ, ахэр зыгъэпцӏам, нобэрей махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ, пэжкъэ, дэхэм къыдащӏылӏа зэгурыӏуэныгъэр ягъэпэжыну къытщыхъуу щытмэ, уэллахьи, дыкъопцӏэ. Дыкъопцӏэ. Нтӏэ. Мис, тхыгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэрэ, мин блыщӏым щӏигъу яукӏауэ мис апхуэдэрэ къыщыхощыр. Мин блыщӏым щӏигъу. Тон бжыгъэкӏэ къэпхутэу къэплъытэу щыту щытмэ, тон мин щитӏ бомбэ жыхуаӏэм хуэдэу къытрагъэщэщаурэ мис апхуэдэурэ тхыгъэхэм, хъыбархэм дыщодаӏуэ. Яукӏа цӏыху къэсыхукӏэрэ тонищ нэблагъэ къалъысу жыхуиӏэу мис апхуэдэу. Аллах, Аллах, сытым хуэдэу гузэвэгъуэ. Уэ пхуэдэ, сэ схуэдэ. Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏам я зэхуакум дэлъ пщӏэр дэлъыжкъым. Цӏыхуагъкӏэ, фӏэщхъунагъкӏэ, нэмыскӏэ, напэкӏэ зы цӏыкӏум пщӏэ имыӏэжу мис апхуэдэу къэнащ. Мазэ лъапӏэти, махуэ лъапӏэти, жэщ лъапӏэти, гьид махуэти жыхуэтӏэхэм зы цӏыкӏум, зы цӏыкӏум ауэ, ауэ пщӏэ хуамыщӏыжу къэнащ. Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэ. Аллаху Тэхьэлам дегъэунэху. Дэ адыгэм жыдоӏэ, Алыхьыр тэмакъкӏыхьщ жыдоӏэрикӏ. Зешыӏэ, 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 ауэ игъуэ къыщынэсам и деж, уэллахи, и лъапсэм псы щригъэжыхьыжи къохъум. Зэрылъэпкъыу щигъэкӏуэдыжи къохъум. Мыбыхэм дэ тарихъым, историем, тхыдэм ӏэджэрэ дыщрихьэлӏащ. Мыхэр Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏи. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и хьэдис лъапӏэхэмикӏ къыщыкӏуауэ мис апхуэдэуи щытщ. Дысакъын хуей, дызыхуэсакъын хуей, пщӏэ нэмыс ди зэхуакум дэлъын хуей. Жиӏэкъэ Аллаху Тэхьэлам, Эй, цӏыхухэ! Фэхэм фи адэ-анэр зыщ, жи, фи адэ-анэр. Псорикӏ Адэмрэ Хьэуарэ фарибынщ, жи. Фызэмыныкъуэкъу, жи, кхъа, ягъэ кӏынкъым. Фызэгурыӏуэу дунейм фытет, жеӏэрикӏ Аллаху Тэхьэлам къыджиӏэр мис аращ. Мис аращ. Ауэ дэ нобэ дыкъыздэсым цӏыхубэм Тхьэуэ закъуэм къыджиӏэхэр пхэнджу къыдгурыӏуэ дыхъуа сыт щхьэкӏэмикӏ. Тхьэуэ закъуэр дгъэпэжыжкъым, мис ара абы къикӏыр, дгъэпэжыжкъым. Щхьэж и фӏэфӏ илэжьу мы дунейм дыкъытенащи, гуӏэгъуэр мис аращ, гуӏэгъуэр мис аращ. Сыт хуэдэ диным итрикӏ, Сыт хуэдэ лъэпкърикӏ дызэрыщытым хуэдэу дыщытыжкъым, плъагъурэ. Муслъымэнрикӏ муслъымэнагъыу муслъымэн диныр зэрызетхьа хуэдэу дыщытыжкъым. Сыт хуэдэ лъэпкъри, мис адыгэ лъэпкъри, альхьэмдулилла, фӏыщӏэр Алыхьышхуэм ейщ, ауэ адыгэ лъэпкъыр дызэрыщытыным хуэдэу дыщытыжкъыми, хуабжьу дигу къоуэ, хуабжьу ди жагъуэ мэхъур. Хэт абы зэран хъур? Дэ езыр дыхъужу аращ. И пэжыпӏэр жытӏэнщи. Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэкӏащи аращ. Аллаху Тэхьэлам жыӏэщӏэ дыхуэхъужкъыми аращ. Мыпхуэдиз гузэвэгъуэр ди нэгу щӏыщӏэкӏыр, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нтӏэ. Рэджэб, Шабан, Рэмэдан жытӏэри дытепсэлъыхьащ, пэжкъэ? Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мы мазищ лъапӏэр къыщыунэхум и деж адрей махуэхэм хуэмыдэу зэрызигъэхьэзырыр, зэрыгушхуэр, зы гукъыдэж иӏэу зэрыщытыр муслъымэным ди анэ, Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Хьэӏишэт, Аӏишэ, абы къыджиӏэжауэ щытщ. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мазищыр къыщынэблагъэм и деж, Рэджэб мазэ къыщынэблагъэм и деж, мо нэжэгужэ къэхъут, жи, адрей махуэхэм хуэмыдэу, адрей махуэхэм хуэмыдэу, нэхъ гукъыдэж иӏэу, нэхъ зигъэхьэзыру зыгуэрурэ къэхъут, жеӏэрикӏ, мис апхуэдэрэ дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ щытщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мы мазищ лъапӏэр къыщынэблэгъам и деж Аллаху Тэхьэлам дугьа хуищӏу щыта. Я Рэбби, я Аллах, уэ си Тхьэшхуэ, уэ си Тхьэшхуэ! Мы Рэджэб мазэмрэ мы Шабан мазэмрэ и хъугъуэфӏыгъуэр дэ къытлъыгъэӏэс, я Аллахьу зи закъуэ. Адэкӏэ Рэмэдан мазэм хъейркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ дынэгъэс, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Алыхьым елъэӏут. Алыхьым фӏыщӏэшхуэ шыкурышхуэ худощӏыр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым а и дугьа дахэм. ӏэджэрэ, ӏэджэрэ, ӏэджэрэ дызэрыхигъэубыдам ипкъ иткӏэрэ. Ди гугъэщ мы гъэмикӏ дыхригъэубыдэну Аллаху Тэхьэлам. Мы мазищ лъапӏэр зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏыну Тхьэуэ закъуэм дыщогугъур икӏи гугъэшхуэ худиӏэщ икӏи гугъэшхуэ худощӏыр Аллаху Тэхьэлам. Итӏанэ жиӏащ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм мыпхуэдэу, Рэджэб мазэр Аллаху Тэхьэлам и мазэщ. Шабан мазэр сэ си мазэщ. Рэмэдан мазэрикӏ си ӏуммэм и мазэщ, жиӏэрикӏ. Мы мазищым мыпхуэдэу щытхъу хуищӏу мис апхуэдэу щыта Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Аращикӏ, куэд къэнакъым, мис. Мы мазэ дызэрытым тӏощӏрэ езанэр тхьэмахуэ махуэу хуозэ. Тхьэмахуэ махуэу хуозэрикӏ, дынэсу щытмэ, ди узыншагъэр пэлъэщмэ, лэжьыгъэкӏэ, гъащӏэкӏэ дыкъикӏыу щыту щытмэ, гулъытэншэу къэдывмыгъэгъанэ, Тхьэм жиӏэмэ. Зэрыжиӏащи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, ипэхэм щыщ тӏэкӏурэ, икухэм щыщ тӏэкӏурэ, икӏэхэм щыщ тӏэкӏурэ дыхэнэщӏыкӏыу щыту щытмэ, мазэ псохэр дынэщӏу етхьэкӏа хуэдэу, мазэ псоум дынэщӏа хуэдэу псапэшхуэ къэвлэжьынущ икӏи къэфхьынущ, жиӏащи, тхузэфӏэкӏыххэу щыту щыту щытмикӏ, махуэ зырызыххэ нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, дыхэнэщӏыкӏыну тӏэкӏу гулъытэ хуэдывгъэщӏыр Алыхьым жиӏэмэ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы мазищыр къыщынэблагъэм и деж куэдмикӏ дгъэунэхуауэ ди нэгу щӏэкӏауэ щытыр пэжкъэ? Ди анэхэм щыщ, ди адэхэм щыщ, ди нэхъыжьыфӏхэм, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм щыщ, Рэджэб мазэр къихьамэ, зэпымыууэ Шабанрикӏ Рэмэданрикӏ зэгъусэу, мазищыр зэгъусэу я нэщӏу ирахыу щыта. Мыр мыпхуэдэу дурыс, мыр мыпхуэдэу унэщӏ хъуну, диным мыпхуэдэу зы щапхъэ иӏэ жыпӏэу утепсэлъыхьу щыту щытмэ, Мухьэммэд бегъымбару Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуам, мазищрикӏ зэкӏэлъыхьэужьу инэщӏыкӏауэ дэхэм зы щапхъэ къытхуигъэнауэ щытыркъым. Щытыркъым. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм хабзэ къытхуигъэнар хэнэщӏыкӏыурэ жыхуэтӏам хуэдэ. Хэнэщӏыкӏыурэ. Рэджэб мазэ къыщынэсам и деж хэнэщӏыкӏащ. Шабан мазэ къыщынэсам и деж сэ си мазэ жыхуиӏа Шабанэ къыщынэсам и деж нэхъыбэрэ хэнэщӏыкӏыу щытащ. Икӏи ар Аишэт Алыхьыр арэзы зыхуэхъуам дэхэми къыджиӏэжауэ, къытлъигъэӏэсыжауэ щытщ. Аращи, ди бегъымбар лъапӏэм хуэдэу зы щапхъэ дэхэм къытхуигъэнакъым. Икӏи диным и тхыдэмикӏ, и хабзэмикӏ, зы щӏыпӏикӏ ар апхуэдэу ехьэкӏын хуейуэикӏ къыщыкӏуэркъым. Мазищыр зэкӏэлъыхьэужьу зэлъыпыту уринэщӏыну, унэщӏыну. Арщхьэкӏэрэ, апхуэдэ хабзэ щымыӏэ щхьэкӏэрэ унэщӏ хъунукъэ? Унэщӏ хъунущ. Уи узыншагъэр пэлъэщым, уэ езыр гъащӏэкӏэ, дунейкӏэ, унагъуэкӏэ укъикӏыу щыту щытмэ, мы мазищыр унэщӏарэ Рэмэдан мазэм зэран хуэмыхъуну щыту щытмэ, мазищрикӏ зэкӏэлъыпыту, зэкӏэлъыхьэужьу Алыхьым жиӏэмэ, унэщӏ хъунущ, псапэшхуэ иӏэщ. Фарзу ӏибадэтхэр фарзу ӏибадэтщ, абы шэч хэлъыркъым. Ахэр муслъымэным ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей ӏибадэтхэщ. Арщхьэкӏэрэ, Алыхьмикӏ и бегъымбармикӏ унафэ къытхуимыщӏауэ, дэ езым ди арэзыныгъэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлар арэзы тщӏын папщӏэкӏэрэ длэжь псапэ лейхэр, нэмэз ирехъу, нэщӏ ирехъу, къинэмыщӏахэр ирехъу. Аллаху Тэхьэлам хуабжьу и гуапэ мэхъурикӏ къабыл ещӏыр. Фарзыр фарзу щытщикӏ, хуабжьу зыпилъытэну, зыпишэчыну, тэмэму тщӏарэ дымыщӏарэ, чэмагъ, ныкъусанагъ зыгуэрэ иӏэрэ имыӏэрэ кӏэлъыплъынущ фарз ӏибадэтхэм. Ауэ мыдрей нафилэ, псапэ щӏа жыхуиӏэхэр дэ ди гукъыдэжкӏэ зэрытщӏыр папщӏэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам хуабжьу къитӏэщӏынукъым ахэр. Зэрыщытым хуэдэу, чэмагъ бгъэдэмылъу жыхуиӏэм хуэдэу, Аллаху Тэхьэлам зэуӏуу зэрыщытыпсым хуэдэу къабыл ищӏынущ. Аращи, мис мыпхуэдэу хъугъуэфӏыгъуэ дахэшхуэ хэлъыр Алыхьым ещӏэрикӏ. Нтӏэ, аращикӏ. Мы мазэхэр, мы мазэхэр гъэм хуэдэщ, гъэм хуэдэщ, пэжкъэ? Цӏыхур бжьыхьэм и деж вэн-сэныр къинэмыщӏар гъатхэ щытехьэным дей мо хьэзыру, сэ сщӏэ мыгъуэрэ узри къинэмыщӏари икъутэн игъэкӏуэдын щхьэ жеӏэри, пэжкъэ? Хадэхэм щӏыхьэм мозэ зыдогъэндзэкӏыр, хадэхэр зыдохьэр, пэжкъэ, бжьыхьэм и деж гъатхэм худогъэхьэзырыр. Гъатхэм дыщытехьам и дежи ещхьыркъэпсу ухъуэнщӏын жыпӏэн, сэ сщӏэ мыгъуэрэ хущхъуэ ептын жыпӏэн, тепкӏэн жыпӏэн, къинэмыщӏа жыпӏэн догъэхьэзырыр. Адэкӏэ гъэмахуэм и деж ещхьыркъэпсу и хущхъуэр жытӏэн, и псыр жыпӏэн, сытми ехьэлӏапхъэр идохьэлӏэр. Бжьыхьэм и деж хэтсар и берычэтыр тыдохыжыр, пэжкъэ? Нтӏэ, мис мы мазищхэри, мы мазэ лъапӏэхэри, мы жэщ лъапӏэхэри мис абыхэм ебгъэщхь хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ. Рэмэдан мазэр фарзщ, нтӏэ, пэжкъэ? Мис а Рэмэдан мазэм зыхуэдгъэхьэзырын ипкъ иткӏэрэ, е ди бынхэр, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэр абы хуэдгъэхьэзырын папщӏэкӏэрэ, мис а ди хадэхэр зэрыдгъэхьэзырым хуэдэу, дэхэрикӏ Алыхьым жиӏэмэ, Рэмэдан мазэм зыхуэдгъэхьэзыру, мы Рэджэбыр, мы Шэхьбан мазэр зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏыу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, сытым хуэдэу дахэ, сытым хуэдэу хъугъуэфӏыгъуэ куэд къыдэкӏуэну Алыхьым жиӏэмэ. Икӏи Ди Тхьэшхуэм шыкурышхуэ худощӏыр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мэгъэрей мы мазэ лъапӏэхэр. Адэкӏэ нэхъри нэхъ къэкӏуатурэ нэхъ къэкӏуатурэи щӏидзэнущ. Нэхъ тынш хъуурэи щӏидзэнущ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, сэ си сабийгъуэм и деж Нэщӏым щӏэздзэн щыщӏэздза зэманыр гъэмахуэм и гуащӏэгъуэ, и хуабэгъуэ, махуэм и кӏыхьыгъуэ, лэжьыгъэри сыт хуэдэри пщтыру щыщыӏэ зэманым си сабийгъуэр ирихьэлӏэри апхуэдэу зэ есхьэкӏащ. Зэ си балигъыгъуэм и деж жысӏэнщи, аргуэру гъэмахуэм и гуащӏэгъуэ жыхуиӏэу, нтӏэ, цӏыхур хадэм, губгъуэм, лэжьыгъэм яужь иту щыхуиӏэ зэманхэм Мис апхуэдэуи срихьэлӏащ. Арщхьэкӏэрэ, Алхьэмдулилла, Алыхьым фӏыщӏэшхуэ худощӏри, мис щӏымахуэмкӏэ къакӏуэм, къакӏуэм, къакӏуэурэ щӏидза, мис мы мазищ лъапӏэхэри. Аращи, губгъуэ ӏуэхухэр щымыӏэу е нэхъ мащӏэу жыхуиӏэу, жэщыр нэхъ кӏыхьу, Цӏыхур щылэжьэну зэманыр нэхъ мащӏэу, зыщигъэпсэхуну зэманыр нэхъ кӏыхьу, мис мыпхуэдэу зы зэман дрихьэлӏа, мис мы гъэм, мы илъэсым. Алхьэмдулилла, алхьэмдулилла. Нтӏэ. Сыт жиӏар бегъымбар лъапӏэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым? Щӏымахуэр Мусульмэным и гъэмахуэщ, жиӏэрикӏ ахуэдэу жиӏа. Щӏымахуэр мусульмэным и гъэмахуэщ. Нтӏэ, мис ара абы къикӏыр. Гъэмахуэм и гуащӏэгъуэр, и пщтырагъыр, и хьэзабыр жытӏэн, и гугъуехьыр жытӏэн щымыӏэу, Щӏымахуэм цӏыхум и нэхъыбэр и пщӏантӏэ и унагъуэ ису мис ахуэдэу щытщ. Зэрыжытӏащи, езыми, и унагъуэми, ӏыхьлыми, благъэми, ныбжьэгъуми, жэрэгъуми зэманышхуэ хухихыфу мис ахуэдэу зы зэману щытщ щӏымахуэр. Ара-тӏэ ахуэдэу щӏыжиӏарикӏ бегъымбар лъапӏэм, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуам. Щӏымахуэр муслъымэным и гъэмахуэщ щӏыжиӏар. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис мы жэщ кӏыхьхэр, мис мы махуэ кӏэщӏхэр, пэжӏэ? Зэрыхуэфэщэным хуэдэу едывгъэхьэкӏ, зэрыхуэфэщэным хуэдэу. Жэщ нэмэзхэр псалъэм щхьэкӏэрэ, жэщым ди ӏибадэтхэр псалъэм щхьэкӏэрэ. Пщэдджыжь нэмэзым укъэушынуи нэхъ тынш, пэжкъэ? Щэрас тӏэкӏу пщӏынуми, альхьэмдулилла, дыгъэри гувауэ къыкъуокӏыр. Мис абыхэм ипкъ иткӏэрэ диныр зепхьэнумикӏ, унагъуэмикӏ, ӏыхьлы-благъэми тӏэкӏу уахэгъуэзэжынумикӏ, щӏымахуэр егъэлеяуэ муслъымэным и дежкӏэрэ зэманыфӏщ, зэманыфӏщ. Аращикӏ, а мащӏэ кӏэщӏым, махуэ кӏэщӏым и кӏуэцӏкӏэрэ дэхэм дынэщӏыфу щыту щытмэ, егъэлеяуэ псапэшхуэ къытхуэлэжьыну, егъэлеяуэ. Мис а гъэмахуэ махуэ кӏыхьым и деж, а махуэ бзаджэм и деж къэдлэжьа псапэм зырикӏ къыкӏэрымыхуу Алыхьым жиӏэмэ, мис мы щӏымахуэ махуэ кӏэщӏхэм и дежикӏ къэдлэжьыфыну Аллаху Тэхьэлам ӏэмал къыдитащикӏ, мис мы ӏэмалхэр зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэрэ къэдвгъэгъэсэбэпыр Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэ. Мис, нобэ ӏэмал диӏэщи, нобэрей ӏэмалыр къэдгъэсэбэпу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж хуабжьу дыщыгуфӏыкӏыжынущ дэтхэнэ зымикӏ, дыщыгуфӏыкӏыжынущ. Ауэ нобэ диӏэ ӏэмалыр, нобэ диӏэ зэманыр къэдмыгъэсэбэпу щыту щытмэ, Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж хуабжьу дыщӏэгъуэжынущ, хуабжьу дыщӏэгъуэжынущ. Ди фӏэщ ар зэрыхъунщикӏ, мис мы зэманыфӏыр, мис мы зэманыфӏыр къызэрезэгъым и лъэныкъуэкӏэрэ къэдгъэсэбэпым Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм абыхэм щыгуфӏыкӏыжынур дэращ, щыгуфӏыкӏыжынур дэращ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дыщыпсалъэм и деж дуней нэпцӏ жыдоӏэ, дуней нэпцӏ. Арщхьэкӏэрэ ди псэукӏэмкӏэрэ, ди дуней текӏыкӏэмкӏэрэ зыуикӏ нэпцӏу хуэдэу щытыркъым. Зэикӏ дымылӏэжын хуэдэу Зэпымыууэ мы дунейм дытетын хуэдэу ди псэукӏэр зэщхьыр аращ. Ар дэ ди тхьэмыщкӏагъэщ. Ар дэ ди тхьэмыщкӏагъэщ. Зы сэбэпынагърэ, зы фейдэрэ, зы псапэрэ къызыпэмыкӏуэн лэжьыгъэхэм куэдрэ яужь уит хъунукъым. Хъунукъым. Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏакъэ мыпхуэдэу, Уа цӏыхухэ! Уа мусульмэнхэ! Мы дунейм хьэщӏапӏэ фыщыӏэ хуэдэу фытет, жиӏэрикӏ. Мы дунейм хьэщӏапӏэ фыщыӏэ хуэдэу. Пэжкъэ? Зы щӏыпӏэ хьэщӏапӏэ дыщыӏэмэ, зы махуэми, махуитӏми, мазэми, илъэсми, зэ мыхъуми зэ, ди унагъуэ дызэрекӏуэлӏэжын зэрыхуейр дощӏэ, пэжкъэ? Нтӏэ, мы дунейм ди тетыкӏэри мис апхуэдэу щытын хуей. Зэ мыхъуми зэ ахърэтым декӏуэлӏэжын зэрыхуейр зэикӏ ауэ, зэикӏ ауэ зыщыдгъэгъупщэнкӏэрэ ӏэмал иӏэркъым. Зэикӏ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зы махуэ къэкӏуэнурэ Мы дунейм дэдей ди гугъуэ сыт зищӏысрикӏ къэдгъэнэнурэ дабгъэдэкӏынурэ декъунурэ дежьэжынущ. Сыт зищӏысмикӏ. Мы дунейм сыт хуэдизу дыщымыпсэуами, сыт хуэдэу дыщымыпсэуамикӏ, сыт хуэдэу тепщэу дыщымытамикӏ, Сыт хуэдэ макъамэ димыӏамикӏ, сыт хуэдэ увыпӏэ димыӏамикӏ, хэт, сыт хуэдизу, сыт хуэдэу фӏыуэ дымылъэгъуауэ щыту щытмикӏ, уэллахи дыбгъэдэкӏыну. Уэллахи дыбгъэдэкӏыну. Мис, дэ дяпэкӏэ щыӏахэр дэ дбгъэдэтакъэ? Дэ ди адэ-анэхэм, ди ныбжьэгъухэм, ди нэхъыжьыфӏхэм дэ фӏыуэ дыкъалъэгъуакъэ? Абыхэм мэкъам яӏакъэ, абыхэм тепщэгъуэ яӏакъэ? Абыхэм дэ фӏыуэ дыкъалъэгъуакъэ? Сыт къэхъуар? Дыкъагъанэрикӏ, дыкъызэранэкӏрикӏ, екъури ежьэжахэкъэ? Нтӏэ, дэрикӏ мис апхуэдэ къэпсщ дэ ди ӏуэхурикӏ. Сыт хуэдиз мылъку димыӏами, сыт хуэдэ мылъку димыӏами, хэт сыт хуэдизу фӏыуэ дымылъэгъуами, Хэт сыт хуэдизу дымыгъэныбжьэгъуамикӏ, ди анэхэм, ди адэхэм, ди пхъухэм, ди къуэхэм, ди бынхэм, ди къуэрылъхухэм, ди пхъурылъхухэм, ахэр сыт хуэдизу фӏыуэ дымылъэгъуауэ щыту щытмикӏ, уэллахи дапыкӏынум, уэллахи къызэднэкӏынурэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дихьэжынум. Аращикӏ, ди цӏыхуагъэр тфӏэмыкӏуэду, ди напэр тӏыгъыу, Аллаху Тэхьэлам цӏыхуу мы дунейм дыкъытригъэуващи, цӏыхум хуэдэу дыпсэуу, цӏыхум хуэдэу Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дызэрихьэжын зэрыхуейр зэикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ, кхъыӏэ, зэикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ. Алыхьышхуэм къытхуигъэфэща, къыдита ди къалэнхэр зэрыдгъэзэщӏэн яужь дивгъэт, зэрыдгъэзэщӏэн яужь дивгъэт. Аллаху Тэхьэлам зыгуэрэ фщӏэ жиӏамэ, тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, и пащхьэ дыщихьэжам и деж а фщӏэ жиӏэу къыджиӏамкӏэрэ къызэрытщӏэупщӏэжынум шэч къытедывмыгъэхьэ. Аллаху Тэхьэлам зыгуэрэ фымыщӏэ жиӏэу къыджиӏауэ щыту щытмэ, аргуэру Алыхьым и пащхьэ дыщихьэжам и деж, а фымыщӏэ жыхуэсӏар щхьэ фщӏа жиӏэнурэ, уэллахи аргуэру къыдэупщӏыжыну, дриукӏытэжыну, дриукӏытэжыну. Аят лъапӏэми зэрыжиӏащи, Ей, нобэ мы сэ слъэгъуамрэ мы си нэгу щӏэкӏамрэ щӏэкӏыну нэщӏэкӏа нэхърэ, мы щӏы фӏыцӏэжьым сыхэкӏуэдэжамэ нэхъыфӏарэт щыжыфӏэжын къэхъунущ, жи Аллаху Тэхьэлам. Плъагъурэ? Мы дунейм дэхэм щыдлэжьар Аллаху Тэхьэлам ди пащхьэ къыщрилъхьэжам и деж мис мы телефоным, интернетым зэрызэпсалъэм хуэдэу, зэрызытлъагъужым хуэдэу, ди пащхьэм дихьарэ мис мыпхуэдэу щыдигъэлъэгъужам и деж мы дунейм дэхэм щыдлэжьахэм, дэ длэжьахэм дэ езыр дыщриукӏытэжынущ. Дэ длэжьам дэ езыр дриукӏытэжынущ. Мы ди ӏэр, мы ди бзэр, мы ди нэр, мы ди пэр, мы ди ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр дэ длэжьахэм щыхьэт техъуэжынущ. Дыукӏытэжыну. Ди щхьэр ди нэр здэтхьын дымыщӏу дыкъэнэну. Ди щхьэр фӏэхуну. Ди щхьэр фӏэхуну. Нтӏэ, мис ахуэдэ зэман бзаджэ дэхэм пэщылъщикӏ, Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэ, зыкъэтщӏэжын хуей. Зыкъэтщӏэжын хуей. Алыхьым и унафэхэр щыдлэжьыным и деж делӏалӏэкъым. Ауэ гуэныхь зыгуэр щыдлэжьам и деж хьэкъыу тпхыкӏауэ Алыхьыр гъэгъунышхуэ иӏэщи, къытхуигъэгъунщ жыдоӏэрикӏ, хуабжьу Алыхьым дыщогугъ гъэгъуныгъэмкӏэрэ. Ар фӏы дыдэ къапщтэу щытмэ, дэ длэжьхэмкӏэрэ, дэ ди гуэныхьхэмкӏэрэ, дэ ди щӏыбагъым къуэлъхэмкӏэрэ Алыхьым дыщыгугъынукъыми, хэт дэ дызыщыгугъынур пэжкъэ? Ар фӏы дыдэ. Ауэ фӏэщхъуныгъэмкӏэрэ Алыхьыр ди фӏэщ зэрыхъумкӏэри ахуэдэу дыщытын хуейщ. Ауэ дэ ди фӏэщхъуныгъэмрэ Дэ Алыхь Тэхьэлам хуэдлэжьынухэмрэ зэхуэдэркъым, зэтехуэркъым. Дэ диным теухуауэ ди псэукӏэр зэщхьыр аращи, я Алыхь, уэ дэ уи фӏэщ удощӏыр, ди фӏэщ удощӏыр. Уэ ди Тхьэщ, дыкъэбгъэщӏащ. Ауэ ди ӏуэхум укъыхэмыӏэбэ. Дэ дызэрыхуейм хуэдэу дыпсэунщ. Ди псэукӏэр ара зэщхьыр? Ди псэукӏэр. Ар хъунукъым. Ар хъунукъым. Аллаху Тэхьэлам дыкъыщигъэщӏакӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам жыӏэщӏэ дыхуэхъуну псалъэ щеттакӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам унафэу къытхуищӏауэ хъуам демыбакъуэу ахэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Ахэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Шэч хэмылъу. Нтӏэ. Аращикӏ, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэнхэ. Нтӏэ. Мис мы щӏымахуэ жэщ кӏыхьхэр псапэ длэжьынумикӏ, нэщӏ дисынумикӏ, псапэ лей длэжьынумикӏ, нэмэз лей тщӏынумикӏ, нэщӏыр лейуэ нэхъыбэу дисыну щыту щытмикӏ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум къыбгъэдэкӏыу имкан ӏэмал дахэщ мыхэр. Аращи, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ къэдгъэсэбэпын хуейщ. Зэрыхъукӏэ къэдгъэсэбэпын хуейщ. Дымуслъымэну, муслъымэным и нэхъыбэм, муслъымэным и хабзэ жыхуэтӏэ Къурӏэн лъапӏэр мо къатщтэу зэ щӏэдджыкӏкъым. Иджыпсту бзэуэ зэрамыхъуэжа щыӏэжкъым мы дуней хъурейм. Адыгэбзэри абы хэту. Адыгэбзэри абы хэту. Я Алыхь. Алыхьым дэ муслъымэну дыкъигъэщӏащи, муслъымэну дыкъигъэщӏащи, мы муслъымэным муслъымэнагъэр зэрызетхьэн хуей тхылъыр, Къурӏэныр, Сыту пӏэрэ мыбы и кӏуэцӏым итыр жытӏэу тфӏэгъэщӏэгъуэну щхьэ зэ мо къатщтэу щӏэдмыджыкӏрэ? Щӏэдмыджыкӏрэ? Мис, мы мазэ лъапӏэхэр, мы жэщ кӏыхьхэр ӏэмалщ. Алыхь Тэхьэлам къытхуигъэкӏуа Къурӏэн лъапӏэм. Муслъымэным чытап лъапӏэ, Къурӏэн лъапӏэкӏэ дызэджэр деджэну, щӏэджыкӏыну, зымыщӏэхэм зэдгъэщӏэну икъукӏэ ӏэмал бэлыхь. Икъукӏэ ӏэмал бэлыхь. Аллаху Тэхьэлам дэ цӏыхубэм зыкъытхуигъэзакъэ япэ дыдэ, япэ дыдэ зыкъытхуигъэзакъэ. Феджэ, жиӏэрикӏ, феджэ. Гъэщӏэгъуэн. Мы дунейм тхылъ щӏэдмыджыкӏ къэдгъанэкъым. Мобы и тхылъти, мыбы и тхылъти, мыбы и романти, мыбы и романти жытӏурэ цӏыхум ятха цӏыхухэр ар мыхъунуракъым. Ари хьэлэмэтщ. Уи щӏэныгъэм зебгъэужьыну, уи щхьэм, уи щхьэкуцӏым зебгъэужьыну, цӏыхум сэбэпынагъ къызыхихын сыт хуэдэ щӏэныгъэри, сыт хуэдэ тхыгъэри, тхыдэри щӏэбджыкӏынур ар фӏы дыдэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Алыхьым еджэ жиӏэри жиӏащ. Пэжкъэ? Алыхьым еджэ жыхуиӏэу къиубла Къурӏэн лъапӏэр щӏэдджыкӏыну хьэ зэ дигу къэмыкӏрэ ди нэхъыбэм. Еджэ, жи Аллаху Тэхьэлам. Укъэзгъэщӏа уи Тхьэм и цӏэкӏэ еджэ, жи. Унафэ, Алыхь унафэ. Нтӏэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, феджэ жиӏэу унафэ къытхуэзыщӏа Аллаху Тэхьэлам Къемэт махуэм и пащхьэм дихьэжа иужькӏэрэ, уеджа жиӏэу къызэрытщӏэупщӏэжынур зыщывмыгъэгъупщэ. Зыщыдвмыгъэгъупщэ! Еджэ къыджиӏакъэ? Феджэ жиӏэу къыджиӏакъэ? Уэллахи, Аллаху Тэхьэла къытщӏэупщӏэжыну. Уэ къэзгъэщӏа? Уэ си пщылӏ. Еджэ зыщӏу къыбжесӏакъэ сэ уэ Къурӏэным? Уеджа? Жиӏэу къыдэупщӏэну. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Зы щӏыпӏэ китаб щыӏэмэ, уэллахи хьисаби щыӏэну. Китабрэ дэфтэррэ щыӏэнумэ, уэллахи хьисаби щыӏэнум, отчет щыӏэнум. Жэуап щыӏэну, къытщӏэупщӏэжыну. Нтӏэ. Дэхэм китабу Аллаху Тэхьэлам Къурӏэныр къыдитащ. Къурӏэныр. Аллаху Тэхьэлам дэхэм дэфтэру мис мы ди дамэхэм къытригъэтӏысхьа мэлэӏич лъапӏэхэми къаӏэщӏилъхьащ. Кирамэн катибин, пэж абыкӏэ доджэ. Зым псапэр, зым гуэныхьыр етх, жаӏэрикӏ. Дызэрысабийрэ сэ сощӏэж си анэшхуэр ар сэ нэхъ си адэмкӏэрэ сызыбгъэдэсуи, си адэ тхьэмыщкӏэр, ди нэхъыжьыфӏхэр, ди адэ къуэшхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм, ди ӏимам лъапӏэхэм зэпымыу къыджаӏэр аращ, уа си щӏалэ цӏыкӏу, уэ си бынхэ, мыщӏапхъэ фымыщӏэ, мэлэӏич лъапӏэхэр фи дамэм тес, фи гуэныхьымрэ фи псапэмрэ ятх. Гуэныхьыр ижьымкӏэ сэмэгумкӏэ тесым, псапэр ижьымкӏэ тесым етх. Фэ фхуэмыфащэ фымылэжь, жаӏэурэ мис ахуэдэурэ абы дыщӏапӏыкӏа. Пэж? Уэллахьи пэжым. Уэллахьи пэжым. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам дэфтэрыр къыщидитакӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам китабыр къыщидитакӏэрэ, тхьэрыӏуэ хэлъу иджыри зэ жытӏэнщи, хьисаби щыӏэнущ, жэуапи щыӏэнущ, жэуапи щыӏэнущ. Зыри кӏуэдкъым. Мис, ныжэбэ мы си бзэм псалъэ дапщэ жимыӏауэ щытмикӏ, дапщэрэ жьы къащтэу измытыжауэ щыту щытмикӏ, зырызыххэмкӏэрэ жэуап сэри схьыжынущ. Жэуап схьыжынущ. Псорикӏ ятх. Мис, мы интернетхэм, пэжӏэ, флеш-карт жыпӏэн, ахэм мыбы тетхахэр къинэмыщӏахэр зэрыбгъэпщкӏу, мо архивхэр диӏэ. О, илъэсищэ ипэкӏэ, илъэс щитӏкӏэ, илъэс щитхукӏэ, илъэс мин япэ ятхыжахэр архивхэм ягъэӏылъаурэ нобэ къыщыплъыхъуэм и дей мыхуэдэурэ къыдыбохыр. Е мис а флеш-картхэм хьафызэ къарт жыхуэтӏэ, карт память жыхуэтӏэхэм ятхрэ ягъэӏылъу, алдэ зы зэман дэкӏа иужькӏэрэ къащтэжу компьютерым билгисаям щыпадзэм и деж занщӏэу мыхуэдэу къызэригъэунэхум хуэдэу, уэллахи зырызыххурэ ятхым икӏи архивым ягъэӏылъ, Къемэт махуэр къыщысам и деж Аллаху Тэхьэлам нэм илъагъум нэхърэ нэхъ мащӏэ псапэрэ, нэм илъагъум нэхърэ нэхъ мащӏэ гуэныхьрэ влэжьарикӏ флъагъужынущ жыхуиӏар зы къэмынэу ди пащхьэ мис мыпхуэдэу наӏуэу нэхуу къралъхьэжынущ. Аращи, зыщыдывмыгъэгъупщэ, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыжытӏам хуэдэу, Китаб щыӏэмэ, хьисаби щыӏэнущ, китаби щыӏэщ, хьисаби щыӏэщ. Алыхьым жиӏэмэ, мис абы зыдывгъэхьэзыр, ажалыр къыщытлъысынур тщӏэркъым. Ажалыр мис мы бжэм, пэжӏэ пщэдджыжьым дыкъыщытэджам и деж, щхьэж зырызыххэу зы бжэ ӏудохрикӏ, бжэщхьэӏум добакъуэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу ажалыр къызылъымысын зырикӏ дыщыӏэркъым. Аят лъапӏэхэмикӏ, хьэдис лъапӏэхэмикӏ къыщыкӏуащ. Къыщымыкӏуауэ щытауэ щытмикӏ, махуэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу дгъэунэхуу зыгуэрэщ ажалыр къытлъысыну. Гувами, кӏэщӏами. Дыкъыщалъхуа махуэм ажалым и шабзэр къыткӏэлъиутӏыпщащ Аллаху Тэхьэлами. Къыщытлъысам и деж къыттехуэнущикӏ, Ар зыми ищӏэркъыми, мис а махуэ бзаджэм зыдывгъэхьэзыр. Нетӏи жытӏащи, хэт сыт хуэдэу, сыт хуэдизу фӏыуэ дымылъэгъуауэ щыту щытми, уэллахи, дызыбгъэдэкӏынум, дызыбгъэдэкӏынум, нтӏэ. Зыр мы дунеймкӏэ къэнэнущ, зыр адрей дунеймкӏэрэ екъурэ ежьэжынущ. Адрейрикӏ зэманыр къэса иужькӏэрэ адрейхэм кӏэлъыкӏуэжынущ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, ныжэбэрей жэщым, мы махуэ лъапӏэм, сэбэпынагъ, дахагъэ къызыбгъэдэкӏын зыгуэр ар щыӏэу пӏэрэ жытӏэрикӏ тӏэкӏу дытепсэлъыхьащ. Зым къыгурымыӏуэм зым къыгурыӏуэнщ, зым зыхимыхым зым зыхихынщ. Зыхэзыха зыгуэрэм зыхэзмыха зыгуэрым зыхригъэхыжынщ. Мыхэм псорикӏ пщӏэнкӏэри мэхъур. Цӏыхум псорикӏ ищӏэнкӏэри мэхъур, арикӏ ирикъуркъым. Загъуэрэ, загъуэрэ, загъуэрэ дигу къэдгъэкӏыжурэ, дытепсэлъыхьурэ, дытешхыхьурэ дыщытын хуейщ. Цӏыхум и гум ущылъэӏэсынур, ущеуэнур пщӏэнукъым. Нтӏэ, абы ипкъ иткӏэрэ дэри, Алыхь папщӏэ, Алыхьым и арэзыныгъэ папщӏэкӏэрэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ мис мыпхуэдэу ди бзэкӏэрэ ди гукъеуэхэр, Аллаху Тэхьэлам и унафэхэр, ди лъэпкъ дахэм и хабзэхэр, и дахагъэхэр, и хъугъуэфӏыгъуэхэр зэӏэпытхыурэ, дызылъэӏэсыжурэ дыщытыну аращ мыгъуэ дыщӏэныкъуакъуэр. Ди гъайрэтыр мис аращ. Нтӏэ. Аращи, зыгуэрэ емыкӏуагъ, зыгуэрэ къысӏэщӏэкӏамэ. Си нэхъыжьхэми, си лэгъухэми, си нэхъыщӏэми, си къуэшхэм, си шыпхъу лъапӏэхэм, псоми къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур. Аллаху Тэхьэлам хъейркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ мис мы мазэ лъапӏэхэм нэсын, мис мы мазэ лъапӏэхэр хъейркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ езыхьэкӏын изыхын Тхьэуэ закъуэм дищӏыр. Рэджэб мазэм япэрей мэрем пшыхьрикӏ Рэгъаиб лъапӏэщ. А жэщ лъапӏэрикӏ сытми ауэ дывмыгъэкӏуэдыр. Зэрыхъукӏэрэ, тэубэ истигъфар къэдывгъэхь, нэмэз щыгъэхэр дывгъэгъажэ, щэлэуат лъапӏэхэр дывгъэгъажэ, Къурӏэн лъапӏэхэм девгъаджэ, нэмэз щӏыхуэ зиӏэхэм дывгъэпшын, псапэ нэмэзхэр дывгъэщӏ, псапэ нэщӏхэм дивгъэс, псапэр куэдрэ дывгъэлэжь, Тхьэмыщкӏэхэр къэдывгъэлъыхъуэ, тхьэмыщкӏэхэр къэдывгъэгъуэт. Лъаӏуэр лъаӏуэу, мылъаӏуэр дэ езы дыкӏуэу къэттӏэщӏу къэдгъуэту. ӏэмал куэд диӏэ. Муслъымэну, цӏыхуу упсэунурикӏ, ари гугъущэу щытыркъым. Дэ езым гугъу зедгъэхьу ара фӏэкӏа. Аращи, Аллаху Тэхьэлам хуэфэщэн пщылӏ Алыхьым дищӏ. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэм хуэфэщэн ӏуммэ дищӏ. Дыкъызыхэкӏа ди лъэпкъым, дыкъызыхэкӏа ди адэ-анэм хуэфэщэн бын, хуэфэщэн цӏыху Алыхьым дищӏ. Си къуэш лъапӏэхэ. Куэдым нэхъыжьхэр диӏэжкъым. Ди анэшхуэхэр, ди адэшхуэхэр, ди анэхэр, ди адэхэр. Ди къуэшхэм щыщу, абыхэм я къуэшхэм я бынхэм щыщу. Ди ӏыхьлы, ди благъэу, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэм щыщу куэд ӏей дунейм ехыжахэу щыӏэхэщ. Аллаху Тэхьэлам абыхэм ахърэт нэху къарит. Я Рэбби, ахэр мы дунеягъэкӏэ къыумыгъэхъуапсэ. Я Рэбби, абыхэм я пащхьэ дыщихьэжынум и деж напэхужькӏэ я пащхьэ ихьэжыну насып тхуэщӏ. Я Рэбби, мы дунейм щекӏуэкӏ, мы гьэзаб, мы зауэ, мы мыхъумыщӏагъэхэр дгъэувыӏэну дэ дыпэлъэщкъыми, уэ тхуэгъэувыӏэ, я Рэбби, я Аллахь. Ди дунейр мамыр тхуэщӏыж. Дунейм тетхэм, ди ӏыхьлы, ди благъэхэм щыщу, ди адэ-анэхэм щыщу, ди нэхъыжьхэм щыщу. Дунейм тетхэм ӏиманыр, ислъамыр, ихьсаныр ябгъэдэлъу, дымамыру дыгуфӏэжу, ерыскъыр хьэлэлым щыщу къытӏэрыхьэу, ди зэхуакум гуфӏэгъумрэ, хъейрымрэ берычэтымрэ дэлъу Аллаху Тэхьэлам мы дунейм дытетыну насып тхуищӏхэ. Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Жэщыфӏ Алыхьым къывитхэ, нэхулъэфӏ узыншэ Аллаху Тэхьэлам фыкъригъэкӏхэ. Сэлам гуапэ фызохыжхэ, Ассэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкатуху. Узыншэу фыщытхэ.